Нӕ республикӕйы хицауад хъӕууон хӕдзарады райрӕзтмӕ здахы уӕлдай ӕргом. Фермертӕн ӕххуыс кӕнынц гранттӕ ӕмӕ паддзахадон программӕты фӕлгӕты. Абон та нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттӕ абалц кодтой Горӕтгӕрон районмӕ. Ӕркастысты, стурвос кӕм дарынц, уыцы фермӕтӕм. Фермертӕ министрады минӕвӕрттӕн радзырдтой сӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ пълӕнтты тыххӕй. Кӕмӕндӕр фӕрӕзтӕ нӕ фаг кӕны сӕ агъуыстытӕ бацалцӕг кӕнынӕн, кӕмӕндӕр та йӕ фосы нымӕц фӕфылдӕр кӕнынӕн. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрады сӕргълӕууӕг Уазиты Хъазыбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй грантты программӕйы фӕрӕзтӕ фаронимӕ абаргӕ сты фылдӕр. Уымӕ гӕсгӕ та бацархайдзысты программӕмӕ фермертӕй кӕй бахастой, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр баххуыс кӕнын. Майы мӕйы хъуамӕ фӕрӕзтӕ дихгонд ӕрцӕуой. Абон стӕм мӕнӕ Горӕтгӕрон районы се ппӕт районты дӕр уже ӕрзылдыстӕм йӕ сыл дыккаг хатт уже байдтам зилын. Ног аз байдта, мӕ ацы аз нӕ хцай фӕрӕзтӕ бирӕ хуыздӕр сты фарон гӕсгӕ ӕртӕ хаттӕй уӕлӕмӕ фӕфылдӕр сты республикӕ нын ацы аз фыццаг хатт уыйбӕрц хца радта. Уӕрӕсейы хицауад дӕр нӕм фӕкастысты ӕмӕ нӕм ацы аз бирӕ фылдӕр гӕнӕнтӕ уыдзӕнис баххуыс кӕнын нӕ хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн.